Palliativ, Pallium, de Mantel, dat heescht etwas, eppes dat schützend, bergend ass. Iwwersat heescht dat einfach an d'Gesellschaft, datt jiddereen dat kritt, wat e wëllt. An bon, ech fuere elo ganz vill mam Vëlo a mam Bus, Tram an all déi Saachen. An ech hunn vrun 10 Joer schonn gesot, wann ech mat menger Mamm geschwat hunn, déi mech vu Lëtzebuerg-Stad op Dikrech besiche komm ass, datt déi Euthanasie-Demande do ufänkt, wou den Transport public ennegt. Jo, dat heescht, ech hunn einfach gesinn, dat kléngt ganz polemesch, mee dat, dat war einfach dramatesch, wéi meng Mamm e bemol, déi ass elo 82 Joer al, net méi gutt konnt goen a wéi ech ganz genee wosst, déi packt déi héich Trapen an déi al Lëtzebuerger Zich net méi eran an déi ass, déi schummt sech och fir dat ze froen. fir den Contrôleur ze froen, ganz dack war och keen do, an huet se gesot, da kommen ech net méi. Oder si war enker glécklech vu menger Schwëster an den Zuch gesat ginn, an si hat awer kee fir méi eraus. An dann huet déi Fra einfach gesot, ech gehéieren net méi an dës Welt eran. Jo. Oder wann ech mat der Kannerkutsch an der Stad Lëtzebuerg ënnerwee war, dann hunn ech mer dack geduecht, ech gehéieren och net méi an dës Welt eran, well do fueren d'Busse fort, ier der iwwerhaapt iergendzwousch kaléiert hutt. An wann ech da meng Mamm weess, déi ka kee Bus méi huelen, well Dee Bus, dee fiert fort an si läit um Buedem. An et ass souwisou keen, deen hir seet, du kanns dech hei sëtzen. Dat si lauter Saachen, déi kreéieren eng Demande d'euthanasie oder de fin de vie. Jo, oder dat lescht Beispill war elo, dat waren d'Ofsenkung vun de Bürgersteigen an der Stad, wou meng Mamm mat hirem Rollator matzen an der Neier Avenue op der Strooss stoung. Natierlech, d'Euthanasie-Demande hänkt och mat der Längt vun der Gréngphas zesummen. Dir wäert. Laachen, jo, well do ass et esou, ech komme mol net eriwwer beim alen Ackermann, jo, an da meng Mamm scho guer net, an déi stoung mat hirem Rollator matzen an der Strooss, an du huet se missen dee Rollator hiewen, an do sinn et 3 oder 4 Zentimeter, déi krut dat net méi, déi wollt just vun hirem Altersheim Saint-Jean an d'Libo goen, an elo seet se, ech ginn net méi dohinner, dat eenzegt wat der mat mir kënnt maachen, dat ass, loosst mech hei a loosst mech stierwen, jo. Do fänkt dat un. An ech mengen, déi palliativ Kultur, zu deem gehéiert also ganz vill, zu deem gehéiert einfach, datt ech jidderengem an der Gesellschaft d'Gefill ginn, du gehéiers derbei a mir wäerten alles maachen, dass du kanns deelhuelen. An dat hei, dat si jo Banalitéiten, well firwat mécht een e Bordstein vun 3 Zentimeter, firwat mécht een net op null? Dat ass banal. Eise nächste Sujet dann, esou wéi ugekënnegt, d'Finanzkris an hir Auswierkungen op d'Ekonomie. E Sujet, deen eis déi nächste Méint wuel nach all Dag wäert begleeden. D'adr hat am Dezember wärend enger Pressekonferenz eng Partie Propositioune gemaach, wéi een dëser Finanzkris kéint begéinen. Fir d'éischt muss een awer mol verstoen, wéi et iwwerhaat zu deem weltwäiten Desaster konnt kommen. An do huet den ADR-Generalsekretär Roy Reding op Nofro vun engem Journalist wärend deeër Pressekonferenz e klenge Finanzcours ginn. Ech mengen, et waren zwou Saachen, déi den Hannergrond dervu gebildet hunn. Dat eent, dat war, Amerika ass jo eng Ekonomie, déi total op Konsum berout. Wéi bréngen ech also, wann de Marché iergendwann eng Kéier saturéiert ass, d'Leit derzou, nach méi ze konsuméieren, entweder ech erfannen nei Produkter oder ech kréien nei Keeferschichten. An dat war e bësselchen d'Grondiddi, wéi bréngen ech Leit derzou, déi haut lounen, datt se hir Haiser kafen an domadde konsuméieren. An do war ganz bestëmmt e politesche Wëlle fir mat enger extrem restriktiver Zënspolitik, dat heescht mat extrem niddregen Zënsen a mat ganz liichte Kreditter, derfir ze suergen, datt Honnertdausende vun Haiser gebaut gi si vu Leit, déi bis dohinner keen Haus konnten oder wollten kafen. Dat ass emol d'Subprime als sollech. Duerno haten d'Banke schlecht Kreditter an hire Bicher. Se hate Kreditter, vun deene se woussten, datt se nëmmen zögerlech oder nëmmen deelweis oder vläicht guer net géife bedéngt ginn, dat heescht rembourséiert ginn. A fir dann hir Bilanzen ze beschéinegen, hu se déi Kreditter ausgelagert. Dat heescht, se hunn de Risiko op deem Kredit verkaaft. An Dat waren dann déi berühmten Asset-backed securities, dat heescht, et ass gesot ginn, mä et ass jo eng Garantie do, dat ass d'Haus. Also dat kléngt jo no eppes immens Sécherem. An da goufen Honnerten an Dausende vun deene Kreditter an eng Wurscht verpaakt, an enger speziell duerfir kreéierter Duechterfirma, an da viruverkaaft, zum Deel mat anere Wurschte vermëscht oder als als eege Wurscht viruverkaaft. De Problem ass jo ebe just, datt dann um Schluss en Endverbraucher dee Risiko iwwerhëlt, Ech soen einfach mol, de Schräiner vun Ettelbréck iwwerhëlt de Risiko vun Immobiliekreditter, déi op Basis vu kengen Asseten a kengen Akommessen an Amerika vergi goufen. Dat war u sech d'Geschicht, déi geschitt ass. A fir et nach e Stéck méi verständlech ze maachen, huet de Roy Reding d'Bild gebraucht, dat den däitschen Wochemagazin Der Spiegel an enger rezenter Editioun gebraucht huet, nämlech d'Bild vun der Wurscht. Et gi Kreditkaartescholden, Immobiliescholden, Subprime-Scholde geholl, verschafft an eng Wurscht, an déi Wurscht gëtt da viruverkaf, mat anere Wurschten zesummegeschloen an dat Ganzt gëtt dann international verkaf an um Schluss ass iergend e klenge Spuerer. vun hanner Knuppech, dee sech esou eppes uleet an et steet Lehman Brothers drop an en denkt, dat ass Triple A, well d'Ratingagentur Triple A gesot huet. D'Ratingagentur huet Triple A gesot, well den Emittent, deen déi Wurscht, déi Wurschtfabrik, deen déi Wurscht fabrizéiert huet, Triple A war. Mee déi Wurscht selwer war pur Gëft. Dës Kris ass net ausgeléist ginn wéinst dem Prinzip, datt een aus enger Schold en Titter mécht, also aus e puer Scholden eng Wurscht fabrizéiert an déi da verkeeft. Ma d'Haaptursaach war déi, Wat ass do nämlech verschafft ginn dran an wéi ass et verkaf ginn? Wat ass verschafft ginn? Wa mer vu Subprime schwätzen, ech mengen, dat ass esou e Begrëff, deen iwwerall dorëmmer schwirrt, muss een einfach wëssen, dat waren Immobiliekreditter u Leit, déi keen Akommes hunn, déi kee Verméigen hunn an deenen hir eege Sécherheet, déi eenzeg Sécherheet dat Haus ass, wat se mat deem Kredit kafen. Dat ass Subprime. A wann een esou gëfteg Produkter am Endeffekt un en Endverbraucher verkeeft, dann handelt ee grob fahrlässeg. An 't ass dat, wat net méi däerf geschéien. Dofir plädéiere mir als adr fir eng Etikettéierung vun de Finanzproduiten. Op deene Wurschten, déi verkaf ginn, muss all Mënsch kënne wësse wat dran ass. Et ass u sech dee selwechte Prinzip wéi d'OGMen an de Liewensmëttel. Wann op engem Liewesmëttel dropsteet, hei sinn OGMen dran, da ka jo all Konsument fräi entscheeden, ech kafen OGM, Mir mécht dat näischt aus, ech gleewen net un déi Hiergespënster, datt dat geféierlech wier. Oder e ka soen, OGM, nee, merci, esou eppes wëll ech net, an e keeft et net. An dat ass dat, wat muss geschéien. Net nei international Instanzen, déi alles kontrolléieren, keng Zentralisatioun, keng Reguléierungswut, mee eng kloer Etikettéierung vu Finanzprodukter, datt den Endverbraucher weess, wat e keeft. Respektiv wann ee muss vun engem Verbuet schwätzen, dann allerhéchstens vum Verbuet, gewësse Produkter un den Endverbrauch iwwerhaapt ze verkafen. Dräi Saache mussen der adr elo no geschéien. Éischtens muss ee kucken, datt gewësse Gëftstoffer net méi an déi Wurschten drakommen. Zweetens muss op deene Wurschten klibberkloer dropstoen, wat dran ass. An drëttens muss garantéiert ginn, datt gewësse Produkter net méi un den Endverbraucher verkaf duerfe ginn. Sou vill elo zu den Ursaache vun der Finanzkris, mat där mer déi nächste Méint musse liewen. D'Konsequenze fir d'Realwirtschaft zu Lëtzebuerg sinn, wéinst der grousser Ofhängegkeet vun der Finanzplaz, bei eis am Land natierlech e bësselche méi grouss wéi am Ausland. D'Regierung huet allerdéngs richteg gehandelt, wéi se d'Banke Fortis an Dexia gerett huet. Dat huet d'ADR scho virun engem Mount gesot. Den Zäitpunkt ass allerdéngs och elo mol komm, fir verschidden Analysen ze maachen a sech Froen ze stellen. Virop geet et ëm de Budgetsprojet 2009 an do soe mir, dee geet hannen a vir net méi op.